Jérôme Lee. Tē vai nei te hōʻē faʻaauraʻa e te tāvini huiraʻatira. Parau mau, ʻua tupu na te tahi mau ʻāmahamaharaʻa i rotopū i te pupu a Oscar Temaru e te pupu socialiste. I terā ra tau, ʻua ani atoʻa vau ʻia faʻaito maitaʻihia te mau ʻīrava parau nō teie nei faʻaauraʻa. E tē parau nei au, e pupu porotita mātou. E te fā a te hōʻē pupu porotita, te haʻamauraʻa ia i tāna mau ʻāmaʻa nā te tahi atu ā mau fenua. Nō reira vau e parau ai, mea tano paha ʻia haʻamauhia te tahi pupu socialiste māʻohi, e hiʻopoʻa maitaʻi ia mātou i te faʻaʻāpīraʻa faʻaauraʻa e te tāvini huiraʻatira.